Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi Beddemma i nwulef nettawi-tt-id mkul ass ɣef 9 n yiḍ, ɣef 9 n yiḍ, anda nettḥawac-d isallen ineggura, isallen i nwala d lɛali-yawen, ad ten-teẓrem, ad ten-teslem, d ayef i d-nettuɣal s lferḥ d ameqqran bac ad neqqim yid-wen tagnit akka am takini. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi ɣef aṭas les sujets ass-akini. Mazal le direct ur t-nxeddem ara alamma tensa kra la crise akini i yellan di la JSK, ur nebɣi ara ad nkemmel ad nernu lgaz i tmes. Donc, nenna-yas ad nerǧut kra, umbeɛd ad yuɣal le direct, anda kul yiwen ad d-yawi ṛṛay-is, mebla ma nejreḥ tama neɣ tama. D wagi le principe-nneɣ, nekkni le principe, ad nesdukel ladɣa imsebɣiyen n la JSK neɣ les supporters. Qqimet-d yid-neɣ ad d-twalim isallen i d-nḥawec ass-akini. Tanemmirt. Akka, xas akken nekkni nebɣa ad tkalmi ddeɛwa, akken qqaren, meɛna di les réseaux sociaux mazal amxaṣem yettkemmil gar snat tamiwin, tama yettabaɛen la direction n Crif Mellal, u tama nniḍen i yettabaɛen la direction n Yazid Yarican i d-innulfan, akken teẓram, ass n 21 meɣres iɛeddan, i yessawḍen tewwi-d akkagi tura un registre de commerce modifié s yisem d'un nouveau conseil d'administration. Donc, yella-d, mazal yettkemmil umxaṣam gar tamiwin akini s ttawil n Facebook, s ttawil les pages n Facebook. D acu i d-ttawint lketṛa ixṣimen n la direction n Crif Mellal? Jebden-d les vidéos, les déclarations timezwura n Crif Mellal, anda yettak-d, yettweɛɛad les supporters ad yexdem kra isenfaren, umbeɛd llan wid i d-yekkaten, qqaren-ak xeẓrut ɣer anda-ten isenfaren akini. Donc, f ayagi i ttinsistin. Tama nniḍen i yettabaɛen la direction n Crif Mellal, nutni ttawin-d les vidéos, surtout n la période anda llan kra iɛeggalen le conseil d'administration Yazid Yarican, gar-asen Yazid Yarican s yiman-is, akked la direction taqdimt n Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ttawin-d dɣa les vidéos n Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, anda i d-yettawi awal, yettkritik-id, d acu diɣenni, llan wid tama n Yarican, ttawin-d les vidéos n Muḥend Crif Ḥanaci bac ad d-beggnen belli aselway n la JSK yesɛa, ilaq ad yesɛu tamuɣli taɣelnawt, une vision nationale neɣ nationaliste, ɣef wayakini kkaten di Crif Mellal, anda netta qqaren-d yesɛa la vision-ines tmurt n Leqbayel berk, donc kkaten-d deg wayakini. Donc voilà, grosso modo, ɣer wanda i tessaweḍ la confrontation akini, diɣenni ttilint-d tiɣriwin, ma nezmer ad d-nini akkagi, akked les appels et contre-appels, tamiwin akini, ɣef le soutien tama neɣ tayeḍ, akini, imahat, à la veille, akken teẓram, ass lḥedd ara d-ibin kulci, ad d-ibin ma yella tarbaɛt n la direction n Yazid Yarican ad terzu ɣer le siège officiel n la JSK bac ad teṭṭef zzmamat n uxxam n la JSK. Meɛna ayakini ma d-yeḍru neɣ ur d-iḍerru ara, amek ara d-yeḍru, nekkni on préfère ad nerju-t, ad nwali-t, umbeɛd ad d-nawi ɣef wayakini. Ma d tura, ad nuɣal ɣer yisallen n terbaɛt n la JSK, dɣa akken teẓram, terbaɛt n la JSK, sous la direction n Crif Mellal. Donc, rzan, bdan un stage iḍelli di Tigejda, di lwilaya n Bwira, di Ǧerǧer, dakini, rrif n Tizi Uzzu, Tizi Uzzu teqreb. Bdan le stage dinna n 10 yam, anda ffɣent-d akka ttṣawer, dɣa ad d-nefk yiwet akka tteswira, anda i ttunṭrinin les joueurs n la JSK deg umkan, ttheggin iman-nsen. D acu kan, llan imyuraren yettabaɛen, donc, yettabaɛen tarbaɛt taɣelnawt neɣ l'équipe nationale, akken teẓram, llan gar-asen Buɛaliya akked wiyaḍ, j'ai pas noté, ur notiɣ ara ismawen-nsen dakini. Taɣect-iw ça va pas, surfut-iyi. Donc, les internationaux ur d-ḥeddren ara, ma d ass n 15 septembre akini ara d-rzun, ad kemmlen, ad d-kkin di le stage, ad kemmlen, akka wen-nniɣ, ɣef teɣzi n 10 yam, ɣef uqerruy n le stage akini, neɣ seddaw leɛnaya, neɣ lmendad n Henri Stambouli, d wagi d asleɣmay ajdid i d-tewwi la JSK. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nernut isallen nniḍen, ad d-nawi-t yiwet yiwet, dɣa uqbel ad nfak kan la rubrique akini, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, ad d-nini kan azekka, normalement, ad d-tili une séance de vaccination dinna di Tigejda, anda tiwaculin izedɣen rrif n wemkan zemrent ad rzunt, u ad vaccinint ula d nutenti. C'est la direction de la santé n Bwira ara yerzun ar dinna bac ad xedmen une opération de vaccination, anda même imyuraren n la JSK ur yevaksinin ara, imahat ad d-kkin di l'opération akini. D ayen i d-yenna Karim, yiwen n wid iqeddcen di la communication n la JSK, di yiwet la vidéo d-yeffɣen di la page officielle n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen-nneɣ i d-nḥawec ass-akini, wass n lǧemɛa, 10 cutamber 2021. Qqimet-d yid-neɣ. Surfet-iyi, sɛiɣ un petit problème n taɣect-iw, iwet-iyi ciṭuḥ, mačči d abeḥri, mačči d lcovid, bɛid ccer, ncallah fell-aneɣ, fell-awen. Kan akka, imi bdiɣ tura, tiriti cwiya taɣect-iw. Donc, nettkemmil deg isallen-nneɣ. Ass-akini bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiqdimen, les anciens n la JSK. Les anciens n la JSK ssusmen, yeɛjab-aɣ, ulac wid iheddren, ama di tɣamsa, ama di les vidéos, ama di les lives, ur nsell ara aṭas wid i d-iwwin ɣef wayakini, menɣir Ɛli Fergani, d yiwen umyurar aqdim ifazen n la JSK akked l'équipe nationale, ḥaca netta i d-iwwin awal ussan iɛeddan, ass n 8 cutamber akini, yewwi-d awal, steqsan-t deg uɣmis n compétition, yenna-d ṛṛay-is, amek yettwali tarbaɛt n la JSK ɣer wanda tewweḍ. Ma tebɣam ad wwiɣ-d akkagi l'essentiel n wayen d-yenna, aql-aɣ ass-akini, on est le 10, donc yumayen ayakini i d-yeffeɣ l'article akini i d-tettwalim dakini, di Compétition, ass n 8 cutambar, anda le titre akka tettwalim, Ɛli Fergani, je crains pour l'avenir de la JSK, yenna-d ce qui se passe actuellement est inadmissible. Voilà d acu i d-yenna Ɛli Fergani. Umbeɛd imi s-steqsan daxel, voilà d acu i d-iǧaweb, yenna-d, akka tettwalim dakini, ce qui se passe au sein de la JSK, yenna akka d-iḍerrun daxel la JSK est incroyable. Yenna-d ur ẓriɣ ara, je ne suis pas au courant de tout ce qui se passe, ur ẓriɣ ara akk d acu iḍerrun daxel, mais tella la justice ara d-yefrun tamsalt-akini, qui va trancher. D acu, yenna-d toujours est-il que ce qui se passe au sein de ce prestigieux club est inadmissible, ayen iḍerrun akkagi ur yettwaqbal ara, yenna-d, imi ara nettabaɛ taɣamsa, nsel belli le clan axṣim n Crif Mellal qrib ad yeṭṭef tarbaɛt n la JSK, yenna-d ur nezmir ara ad d-nini d acu ara yeḍrun, yenna-d ur nezmir ara ad d-nefk un avis diɣenni, mais de manière générale, yenna-d c'est vraiment malheureux d'en arriver là, lmeɛna-s, amer lebɣi ur tessaweḍ ara lḥala ɣer wayakini. Dima di l'entretien akini, akka tettwalim, yenna-d ayakini mačči d ayen lɛali i d-yettbinen, yenna-d aṭas les joueurs iwumi tserreḥ deg unebdu-yakini la JSK, yenna-d c'est énorme, yenna-d il est vrai qu'on peut se séparer de quelques joueurs, yenna-d nezmer, d ṣṣeḥ, la direction neɣ la JSK tezmer ad tserreḥ kra les joueurs, mais yenna-d il faut tout de même s'assurer qu'il y ait une continuité en parallèle. Il y a trop d'éléments libérés ou qui ont voulu partir. Il y a eu également trop de nouvelles recrues, i d-yenna Ɛli Fergani, akka t-id-tettwalim dakini. Mbeɛd ikemmel yenna di l'entretien-akini akked uɣmis n Compétition, yenna-d depuis 3 ans, yenna-d waḥed 3 snin ayakini, yella-d usenfar-nni n l'académie, anda d-kkaɣ nekk s yiman-iw, yenna-d la base de vie di Wad Ɛisi tettraǧu ar tura lweqt ara tt-lansin, yenna-d lḥaqiqa aṭas n leḥwayeǧ ur ifuken ara, neɣ ur d-ibanen ara deg unnar. Di taggara, deg wawal i d-yewwi, imi t-steqsan, nnan-as ma yella tugadeḍ ɣef l'avenir de la JSK, ɣef la JSK, yenna-d bien sûr ugadeɣ, yenna-d de toute façon, nekk amek i ttḥussuɣ, président Crif Mellal atan yewwi-d Henri Stambouli d l'entraîneur, yenna-d mais ma yuɣal-d un autre président, s'installe, yuɣal-d un autre président di le club, ilaq ad ikemmel d le technicien-agi français, yenna-d ma yella dɣa le coach akini yestenya le contrat, yestenya la JSK, pas, mačči avec une personne en particulier. Yenna-d, mais il est clair que ça ne sent pas bon. Voilà d acu i d-yenna, donc, ass-akini, i d-yewwi deg wawal-is di Compétition, Mass Ɛli Fergani, yettwassnen, c'est une grande vedette de la JSK, akked l'équipe nationale, en tant que joueur, hein, bla tura ma nehḍer dirigeant, entraîneur, et cetera. C'est un grand international, yewwi-d awal Qlil wid i d-yewwin awal akkagi, clairement, mebla ma yella yeffer yiwen neɣ yenna-d akken yettwali, le sentiment-ines en toute honnêteté, voilà. Ḥaca Ɛli Fergani i d-nwala yewwi-d ɣef temsalt-agi, ɣef la crise-agi i yellan. Voilà. Nettkemmil isallen dɣa, dima di la revue de presse, bɣiɣ ad d-smektiɣ diɣenni belli ussan-agi iɛeddan, aɣlif n ilemẓiyen n waddal yewwi-d awal ɣef unnar n Buxalfa. Est-ce que ad uɣalen ar lxedma ɣur-s neɣ xaṭi? Yewwi-d awal, akka d-tettwalim dakini, di l'article-akini i d-yewwi uɣmis-akini n compétition, yenna-d belli, surfet-iyi ad d-ssaliɣ un peu en agrandissement, voilà. Akka tettwalim dakini, yenna-d: Tout le monde sait que la situation du projet de réalisation du nouveau stade de Tizi Ouzou est quelque peu spécifique. Néanmoins, il a été convenu que c'est Cosider qui prendra en charge le reste des travaux. Lmeɛna-s s teqbaylit, yenna-d belli teẓram lḥala n unnar-akini n Tizi Uzzu, annar-agi ajdid n Tizi Uzzu yesɛa udem un peu spécifique. Yenna-d meɛna yella-d ttifaq belli d Cosider ara ibedden ɣer leqdic i d-mazal deg-s. Yenna-d l'administration tennejmaɛ d yimḍebbren n Cosider sin iberdan neɣ tlata, u xedmen leḥsabat, l'estimation des travaux, ara kemmlen ad ten-tfakken. Yenna-d nettraǧu Cosider ad d-yini acḥal n yedrimen i ilaqen bac ad tfak les 15% akini des travaux i d-mazal, ɛla ḥsab akka d-yenna, nniɣ-awen, uɣlif ilemẓiyen n waddal, Mass Abderrezzaq Sebgag. Donc, ncallah ad yili le relancement n unnar-akini n Buxalfa, mazal 15% des travaux, xas yeɛni 15% des travaux mačči d kra, axaṭer c'est des travaux d imeqqranen, aṭas leḥwayeǧ i yeḥwaǧ unnar-inna. Donc 15% akini, c'est quelque chose d'énorme diɣenni, hein. Donc tadrimt ad yeḥwiǧ aṭas, lxedma diɣenni ad teḥwiǧ aṭas, u lweqt diɣenni ad yeḥwiǧ aṭas. Wagi kan i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini. Nettkemmil deg isallen, qqimet-d yid-neɣ ad nwalit d acu i d-mazal i wen-id-nḥawec ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Tura ad uɣaleɣ ɣer kra isallen icudden ɣer imyuraren i iruḥen di la JSK. Ad d-nini kan ar wanda ssawḍen, quand même, nḥemmel-iten, xas ruḥen, mazal-iten deg wulawen-nneɣ. Ilaq ad ntabaɛ ar zdat, nekkni spécialement la chaîne-nneɣ, ad ntabaɛ isallen icudden ɣer imyuraren iqdimen i iruḥen di la JSK, ladɣa wid useggas-akini. Amezwaru deg-sen, akka d-tettwalim dakini, d Mekidac. Mekidac i yestenyan, ɛla ḥsab lexbarat i d-yeffɣen, yestenya d yiwet n terbaɛt n Tunes iwumi qqaren CS Ḥemmam Lif. Donc, yestenya Mekidac acḥal yeqqim dagi la JSK. Malheureusement, ur s-fkan ara l'occasion ad d-yesken d acu yessen, le talent-ines. Malheureusement, donc, voilà, atan yestenya tura CS Ḥemmam Llif, nettmenni-yas ad yenǧeḥ, ad yerbeḥ mliḥ. Sin ɣer-s yella Tizi Buɛli, Tizi Buɛli diɣenni i tettwalim dakini, ad yili yestenya di Tlemsan, i Lwidad n Tlemsan. Nettmenni-yas ula d netta diɣenni ad yerbeḥ di leqdic-ines dihna di Lwidad n Tlemsan. Bien sûr, ad ittruḥu mwa yiwen ubrid deg useggas, ad ittruḥ ar dakini ɣer Tizi Uzzu, ad t-nwali dakini am netta am yiḍ nniḍen. Ben Crifa diɣenni, ula d Ben Crifa, di taggara ur yeqqim ara di la JSK, atan yestenya di Xuraybga. Xuraybga di Lmerruk, yestenya dinna i 3 snin di Lmerruk. Nettmenni-yas i Ben Crifa, bien sûr, akken ad yerbeḥ s wayakini. Ad d-nesmekti kan, mačči ḥaca netta i iruḥen, aṭas n yimyuraren n la JSK i yeǧǧan la JSK ruḥen, pour kul yiwen d acu i d ssebba-ines, d acu les conditions-ines, wa les salaires, wa yufa une meilleure offre anda nniḍen. Ass-agi nwala Ḥmed Ayt Ɛebdeslam, nwala-t yedda di CRB bac ad yurar la Coupe de la Ligue des Champions africains. Nettmenni-yas ad yerbeḥ am netta, am CRB, am terbaɛt iɣur yettikki. Bambour, akken teẓram, atan di l'USMA, Ḥemrun iruḥ atan di Maṣer, yiwet terbaɛt n Maṣer. Ben Cɛira, netta atan di Qsenṭina, CSC. Suyad atan di Wejda. Mazal ur neẓri ara anda d-yeggra Qeddur Crif, Lusif, Fellaḥi, Daybac. Azal n 12 imyuraren, wid i d-yufraren di la JSK, malheureusement, yeǧǧan la JSK, kul yiwen pour des considérations i t-yeɛnan netta. Nekni nettmenni-yasen ad rebḥen, ay xaṭer, voilà, ǧǧan-d iẓuran di la JSK, nettmenni-yasen ad rebḥen. Voilà, qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel kra isallen à caractère général kan, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad ten-id-teslem. Tura ad nɛeddi ɣer kra n yisallen kan akka, à caractère général, icudden ɣer tmetti dakini di tmurt-nneɣ. Tamezwarut, le Covid, mazal llan wid yettaḍnen. Ass-akini yeffeɣ-d un bilan 24 tsaɛtin iɛeddan, 285 yimdanen i yuḍnen i tikkelt nniḍen, en 24 heures. Nettmenni-yasen ccfa s lɛejlan, bien sûr, am nutni, am wid yuḍnen i yellan akka di sbiṭarat tura tmurt n Lezzayer. Deg wayen yeɛnan dima di tmetti, d tiwiziwin i d-ittilin un peu partout di tmurt n Leqbayel. Ass-akini ffɣent-d kra n ttṣawer, nenna-yas ad wen-t-id-nawi, bac kan ad d-nini belli tella-d tiwizi di tama Ibuyisfen, tmurt n, dɣa, tɣiwant n Buzgan, tɣiwant n Buzgan, tteswira-yakini akka tettwalim, bac xeddmen yiwen leqdic lɛali dihina, ɛla ḥsab akken i t-id-nwali di yiwet la page n Facebook, yiwen uɛeggal n taddart-akini, Mass Ḥanuti. Donc, xedmen yiwet tiwizi, aṭas i yerzan imezdaɣ n taddart-akini bac ad d-ikin di tiwizi-yakini. Sin ɣer-s diɣenni nesla belli ass-akini normalement ad d-tili diɣenni twizi, ad d-yili tella-d, ad d-yili tella-d yiwet twizi tameqqrant di taddart n Aẓru Kulal, anda akken teẓram i yenḍerren s waṭas n tmes-nni i iɛeddan. Nettmenni tiwiziwin akini, bien sûr, ad qwunt ar zdat, ad qwunt ɣer zdat, u ad kemmlen ad ttemɛawanen yimdanen, imezdaɣ, ulac am lemɛawna, d tinna kan ara iselken imezdaɣ di ccedda. Ad nfakki imahat s lexbar akini n tsertit, lexbar n tsertit i d-yennan belli le Conseil national, akka i s-qqaren normalement, le FFS, ixebber-d ass-akini belli iɛeggalen-ines, les membres du Conseil national, donc, stenyan neɣ ttafqen akken ma llan bac ad d-yili ukabar akini, Tirni Iɣallen Inemliyen neɣ le FFS, ad d-ikkin di tufranin n les APC, APW ara d-yilin di novembre akini i d-iteddun. Voilà, donc, ttafqen akabar akini ad d-yekki di les élections akini. D waki i d isallen i d-ḥawceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i kunwi i ɣ-d-ittabaɛen. Ttwaliɣ le nombre yettnerna. Nekni netteg ad nili logique, ad nili objectif, indépendant. Llan wid bɣan ad aɣ-awin ad nmil ar lǧiha neɣ ar lǧiha nniḍen, mačči ad nmil. Nekni ma ilaq ad nmil, ad nmil ar lḥeqq, ad nmil ar ṣṣwab. Winna, ksewt aɣbel, ma yella nwala ṣṣwab quelque part, ad nmil ɣur-s bla mzeyya, ur ɣ-id-tuqiɛ ara. Nekni ur nettmil ara ar wudmawen, nettmil ɣer ṣṣwab. Anda yella ṣṣwab, d winna i d abrid iqeɛden, dinna ad ɣ-id-tafem daymen. Ma d wid yettmilen ɣer wudmawen, widak-nni, nekni acḥal i d-newwet deg-sen, u lweqt yefka-yaɣ lḥeqq, twalam ar wanda tessaweḍ, ikeddaben banen-d, mebla ma, diɣenni, mebla ma sluɣeɣ-d tamsalt, ad tt-neǧǧ kan akka, ncallah ad tres, ad uɣalen yimdanen ɣer leɛqel-nsen. D waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini, ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ma iɛǧeb-as à minuit, ad wen-id-nawi, ma yella usali yesɛan l'importance, à minuit, à 3 heures du matin, ad t-id-nawi, d takini i d Kabylie News Télévision. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.